Naik lagi, naik lagi. Goyang lagi. Oh, seencek kali itu. Iya, emang namanya anu ini. Aduh. Ah, semangat denger ya. Oh iya, Bapak, dadah. Ah, hati-hati ya, Pak. Dadah, Bapak. Emang bapak siapa? Au, Bapak siapa? Emang kenal, Pak? Bapak-bapak sama kayak bapak saya. Ya iya, laki-laki bapak-bapak. Iya, pokoknya yang naik sepeda, yang jalan kaki berhenti. Suruh ngapain? Kemari. Nonton dulu, Pak. Parkir, parkir. Berhenti Iya. dulu. Buka aplikasi Grab, Jajan. jajan. Iya. Emang ngapain lagi kita? Mau Iya. nonton ondel-ondel boleh. Boleh. Nonton gampang itu Mau boleh. nyanyi, mau joget juga boleh. Iya, yang mau nyanyi juga boleh. Boleh. Ayo, bareng sama kita nggak apa-apa. Iya. Iya. Buat abang nonton cangcingnya Babe. Semuanya, yang ada di semuanya. ujung kanan, ujung kiri. Depan belakang. Depan belakang yang setengah diri, setengah duduk. Aduh, gimana? Setengah duduk. Pegel amat, Cang, begitu mah. Iya. Pokoknya bersama Abang Romo. Ini nggak disuruh berhenti. Hah? Nggak disuruh berhenti. Iya. Mana? Ini. Oh, terus ya, Mas. Oh, udah keliling kan muter ya? Iya itu tadi. Iya, ngarep tadi Mana aja, muter. kamu nggak tahu nggak jalan yang mana? Ini nyarinya lurus. Terus, Ada bundaran, eh, muter lagi. muter. Baik lagi. Keder ya. Ya pokoknya hati-hati di jalan. Semoga semuanya yang dari sini sehat selalu ya Bang eh. Heeh. Jangan lupa tetap menjaga protokol kesehatan. Iya.